Ndincokola ngoku nosomashishini okhona apha elwandle kambe ke une bed and breakfast kambe ke uyalala uvuke udle siza kuncokola naye ke uSisLydia Mgawuli. SisLydia masikwamkele kwimbali. Siyabonga kakhulu. Khawusichazele uliqale nini elishishini? Elishishini lam ndiliqalile ngo-2008 nge-6 zika-August. Yayintoni eyakwenza into yoba uqale ishishini lohlobo? Ndiye ndabona uba kule ndawo sihlala kuyo kuyadingeka uba sibe nendawo yokulala kuba sinabantu abasuka kwiindawo ezikude abeze apha like kwizinto zenkonzo nabantwana besikolo basuka kude. So ke ngoku baye basokole iindawo zokulala ke ngoku le mali uba akukho safe ngaphandle. So ndabona uba xa ndinoba nayo ke ngoku abantu bethu bazawuba safe. Njengoba iliphupho elikhulu kangaka wayenza njani zibe enkulu ibe enhle ngolu hlobo? Ndisokole kakhulu ukuze izoba ntle ngolu hlobo. Ndiye ndakhupha kum imali ndokha ndalungisa ndenza yonke lento ukuze izoba ntle kodwa akuzange kubekho lula kakhulu. Omnye umuntu uzawubuza uba wathini wayawuboleka imali mhlawumbi ebhankini okanye wathatha kobunayo wenze njani okanye ubuphangela okanye usaphangela nangoku? Bendiphangela ndaseyiva imali yam, zange ndiye ebhankini, zange ndiye emntwini, ndiyenze ngemali zam. Apha kule B&B yakho igama layo yintoni yayo ungakwazi ukulalisa abantu abangaphi? Apha ekhaya elihle ndinamagumbi olala my-4. My-4 njena ndilalisa abantu abayi-8. Ndilalisa abantu abayi-2 per room. Ezona guest okanye ezona ndwendwe zake za ngcono ke mhlawumbe owake wazilalisa apha wazonwabisa sesiphi? Noba uzibiza ngamagama wazo. Ezona i-guest ezithanda uba apha ngabantu abasuka ngaphandle. From Europe, from Malawi, Namibian, ngabo abantu abathanda ukuza apha kakhulu, but naba balapha kufutshane Eastern Cape, Free State bayeza kodwa not kakhulu. Ucinga uba inoba yenziwa yintoni loo nto kuba mhlawumbi ungekaziwa? Mhlawumbi kuba ndingekaziwa apho. Kumuntu ofuna uqala ishishini elifanayo neli lakho ungamcebisa uthini? Ndingamcebisa ukuthi abenako ukunyamezela, akukho lula, and kufuneka ezawulenza njalo abenomonde, abenobuntu, anyamezele. SisLydia, ekhaya elihle masibulele kakhulu. Ndiyabulela nam kakhulu, ubukho benu apha bundiphe amandla kakhulu, ndizawukhuthala nam kusukela ngoku. Okanye lo besincokola naye apho nguSisLydia esichazela ebonisa ke kambe into yoba noburhatyelelo nobuhlwelwe akunyanzelekanga uhamba uhlupha abamelwane, hlupha nezihlobo. Zikhona iindawo ezinokwamkela ezifana ne-B&B ziyaye zikhona apha ekuhlaleni kwethu. Ngoko ke masizixhase. Make siphose iliso ukuba ngaba kwindumezulu yeRadio Sibonele bekusenzeka ntoni?